soin. Inatubidi tuwashughulikie wale watumishi ya Mungu wenye Mungu alitupatia. Il faut vraiment te veiller sur bango. Tuangalie, inatubidi kabisa tuwashughulikie sisi. Tukotanga na Jérémie 23. Tutasoma katika Yeremia 23. 23 1 jusqu'à 5. mstari wa kwanza mpaka wa 5. Yeremia 23 jusqu'à 1 jusqu'à 5. Verset 1 jusqu'à 5. Jérémie 23, 1 jusqu'à 5, nous lisons au nom de Jésus. Français. Malheur aux bergers qui détruisent et dispersent les troupeaux de mon pâturage, dit l'Éternel. Car c'est pourquoi ainsi a dit l'Éternel, le Dieu d'Israël, touchant le berger qui passe Dieu d'Israël sur les pasteurs. Sur les pasteurs. Le verset que j'ai. Ah, lui c'est le verset, ça va pas. C'est pourquoi ainsi a dit l'Éternel, le Dieu d'Israël, touchant le berger qui pèse mon peuple. Vous avez dispersé mes brebis, vous les avez chassées et ne les savez pas visiter, et vous ne les avez pas visitées. Voici, je vais punir sur vous la malice de vos actions, dit l'Éternel. Je rassemblerai le reste de mes brebis de tout le pays où je les aurai chassés, et je les ramènerai à leur pâturage, et elles seront fécondes et multiplieront. J'établirai sur elles de pasteurs qui les paîtront. Elle n'aura plus de crainte ni d'épouvante, et il ne manquera aucune, dit l'Éternel. Voici, les jours viennent, dit l'Éternel, où je susciterai à David un germe juste, il régnera en roi et prospérera, et il exercera le droit et la justice sur la terre. C'est ça. Tusome Kiswahili. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, umetawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkuendea kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana. Nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka. Nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hapata potea hata mmoja wao, asema Bwana. Tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapochipusha Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki mfalme, naye atamiliki, atatenda kwa hekima, naye atafatika siku zote. Yuda ataokolewa. Samani. Mfalme atatenda kwa hekima, naye atafanya hukumu na haki katika nchi. Amina. Amen. Alléluia. Amen. Tolandi awa Tunafata hapa Nzambe azolobela basali na ye omoni Mungu iko nasumulia juu ya watumishi yake. baoyo bazo prêcher liloba ya Nzambe. Wale beko wanahubiri neno lake. Tant tozo prêcher, bato tozo prêcher baza lokola ba pate na biso lokola ba pate ba
Wakati tuko tunahubiri, wale wenyewe tuko nahubiri wanakuwa sasa vile wakondozi tu. Il faut toyebaka kozwa soin na bango pe. Tunapaswa jua jinsi ya kuwashughulikia. Parce que moi j'ai toujours dit, omoni tango na lobi l'amour du prochain. Unaona, wakati mimi nilisema kama upendo wa ndugu, upendo wa jirani. Tu vois, Jésus a dit aimez-vous les uns les autres. Yesu alisema pendeni nini kwa nini. On peut venir à l'église. Unaweza fika kanisani, to prêcher, tunahubiri, to pesi offrande, tunatoa sadaka, to pesi dîme, tunatoa moja ya kumi, to sali nyonso. Tunafanya kila kitu. Mais si on n'a pas l'amour du prochain, c'est zéro. Lakini kama hatuna mapendo ya jirani ni bure. Parce que quand tu aimes Dieu, wakati unapenda Mungu, tu dois aimer aussi ton prochain. Unapaswa pia kumpenda ndugu yako, jirani yako. Parce que Dieu, on ne le voit pas. Kwa kuwa tumuone Mungu. Nzambe tomonaka ete. Mungu atumuonaki. Mais à travers environnement, ni kupitia wale wenye tunaketi nao nde okomona Nzambe. Ndio unamwona Mungu. Ezaneti même ba témoignage ndenge frère ayembi. Iko sawa vile ile témoignage ya frère aliimba. Que moi si akufaki na beleli Nzambe. Ezan omoni sko Nzambe à travers témoignage. Anaimba ke Mungu aliokoa mke wake, mke wake alipitia kwenye cesarienne na Mungu alimuokoa. Ezan ndenge moko ndenge tozo vivre boye. Bolingo, amour entre nous. Ni vile tuko tunaishi hapa, mapendo kati yetu. Muninga akoki kozanga eloko. Rafiki anaweza kosa kitu. On manifeste acte moko boye, ça compte beaucoup. Unafanya kitu fulani, unafanya action fulani, juu hauhesabia sema kurudishie. Peso kosali acte wana kolinga te mokili mobimba eyeba, parce que lui-même il a dit quand il donne dans les mains gauche ou droite, personne ne doit pas savoir que tu as fait quelque chose. Na wakati unapana kitu fulani mtu asijue, kwa sababu Mungu pekee alisema kama unafanya kitu unafanya kwa siri. Parce que quand on donne avec cœur, on ne peut pas se lamenter ou parler derrière ces choses-là. Wakati unapana na roho yako yote, hawezi tena hawezi tena kusema no mimi nilifanya hivi. Ezandenge moko ndenge tozoya na église boye. Ni sawa vile tuko tunakuja kwa kanisa hapa. Poto mona Nzambe. Juu tuone Mungu, il faut to veiller entre nous. Ni tunapashwa kesha kati yetu. Tozala na bolingo entre nous. Tukue na mapendo kati yetu. Tokoki ozala oye église. Tunaweza kuwa tulikia kwa kanisa, otali muninga bona moni yete. Unasema rafiki jirani hivi au rafiki simuone. Muninga na moni yete. Après église, tu te déranges vraiment. Wakati uliaumone jirani yako au rafiki yako nasema binakusumbua sana, unajiswali kama il faut pas ala kaka rafiki yako. Haiko paka kwa rafiki yako. Parce que quand on est là, c'est la famille. Wakati tuko hapa tuko jamaa katika Yesu. Tant toza awa c'est famille en Jésus-Christ. Wakati tuko hapa ni familia katika Yesu. Etali raste, haiangalie rangi, etali langue te, haiangalie lugha. Eza et pas Nzambe, nous tous nous sommes égaux. Kwa Mungu si wote tuko sawa. Yango il faut to veaka entre nous. Na ndo maana tunapaswa kushughulikiana katikati yetu. Kama tali namoni soit mama Patricia yete. Wakati unaona mimi simuone mama Patricia. Ovande moko ata téléphone. Mama Patricia, lelo namoni oye église te, quel problème? Unaikala saa muona mpigia simu nasema mama Patricia ni shida gani mbona ufika kanisani? Après, ce qui a appelé un problème, s'il y a un problème, quoi, au côté peut quoi approcher. Wakati kama alikujibu kama uliaiko na shida fulani, unaweza sasa kumshughulikia au komi pe bovandi ya msusu bo partager pe su liloba Nzambe. Unaweza sasa kuzungumza naye, mnachangia neno la Mungu. Po daka. Juu inasaidia. Ezala mtu msusu omona lea msusu swati problème moko kaka problème ya vite lea msusu omona asa tracasser ou mi akutani neloko moko elembisi nzoto akoki pe po moko pe fille de prière ekima
Unajua kuko mtu mwingine wakati mwana anaweza kuwa na shida, anajisikia anakosa nguvu juu na ile nguvu ya maombi na kukimbia kabisa. Kwa mtu aza mtu. Juu mtu ni mtu. Soki ba finir boko kapasi. Kama banakufinya hivi unaweza sikia maombi. Il y a des moments les problèmes tokoza na problème moko komone dépasser tu n'arrives même pas à prier. Wakati mwana anaweza kuwa na shida kabisa na kusumbua unashindwa hata kuomba. Ya mwana ifoto yebaka ko milingana ko fréquenter pe baninga. Ndio maana tunapaswa jua jinsi ya kupendana, kutembelea wa ndugu. Ko partager liloba Nzambe. Kuchangia neno la Mungu. Otangu yo kokende, le msusu Nzamba ko utiliser yo. Wakati unaweza enda kule labda Mungu anaweza kukutumikisha. Bovandi le mso bandi kote ya ye. Passer tala Nzamba lelo bate ya kiboy. Unaikala mnaanza kuzungumzia neno leo dada balizungumzia hivi na hivi. Lelo baloba kiboy boy boy. Leo balisema hivi na hivi. Omona le msusu azalaki na problème moko. Unaweza ona kwa labda alikuwa na shida fulani. À travers liloba Nzambe pesi epe kimia mbala moko. Kupitia neno la Mungu nampatia amani katika roho. Omona akozala musika ya Nzambe te. Utaona na hapo hata kuwa tena mbali na Mungu. C'est pas dit que ceux qui tozoya église ozoya kaka pona yo moko. Haiko kwa kusema kama tunakuja kanisani unakuja peke yako, juu ya peke yako tu. Tozoya église tant tozoyo kama te, il faut petoye bakokabola ngo. Wakati tunafika kanisani tunasikia mahubiri, tunapaswa juu ya kisi ya kuchangia na wandugu. Pour Nzambe ndenge balobi nazolanda alobi il faut bo veiller si ba pate bo prendre soin ya bato oyo bino bozo te. C'est pas dit yo ye ote yumieni. Non, on doit avoir l'amour ya kokende pe ko panza. Gisi mina sikia hapa katika Biblia wanasema kama tunapaswa kushughulikia watumishi wa Mungu, tunapaswa kuongea kabisa pamoja nao na kuongea juu ya neno la Mungu. Kolendisa kuprêcher tunapaswa kuchangia neno la Mungu na baninga mususu na barafiki wengine. Wana eza amour de Dieu. Ile ni mapendo ya Mungu. Amour du prochain. Amour, mapendo ya jirani. Parce que quand on vient à l'église ici, wakati mtu anafika mkanisa hapa, tozoya pona biso moko te. Hatukuje juu ya sisi wenyewe. Ceux qui totali même Jésus tant wazaki ko prêcher ma parole. Tukiangalia wakati Yesu alikuwa anahubiri neno. Il marchait. Alikuwa akitembea. Avant d'être esika moko te. Alikuwa haikali fasi moja hapa. Il marchait, il alikuwa anatembea anakimbia fasi yote. Pour chercher ceux qui ne sont pas propres. Wakuangalia wale wenyewe wako safi. Baya na isko bika na kati ya liloba. Na wakuje wapate neno la uzima. Parce que liloba Nzambe nde lobiko. Ndio kwa kuwa neno la Mungu ndio uzima. Soki tozozo ango kaka pona biso moko. Wakati tunakamata tunajiwekea sisi wenyewe. Eza malamu te. Haiko vizuri. On doit marcher. Tunapaswa tembea. Quand on aime Jésus. Kama tunapenda Yesu. Même dans des bus. Hata katika bus. Parce que le Saint-Esprit parle toujours. Kwa kuwa Roho Mtakatifu anaongea tu. Tu vas voir, il y a des moments tu trouves quelqu'un tu ne connais même pas. Wakati mmoja unaweza ona mtu au mjui. Bobandi ko discuter. Unaanza kuzungumza. Au moins peut continuer liloba Nzambe. Unaingia katika neno la Mungu. Esungi pe. Na inamsaidia. Mususu mwana kei. Na mwingine unaweza ona naenda. Makambo sero mie frère. Kila habari yenyewe dada linaambia hii anasema kweli. Inamsaidia. Esovaka. Inamuokoa. C'est pas dit que on doit se fréquenter seulement entre nous. Haisemi aseme tunapaswa tu kutembeleana sisi kwa sisi. On doit visiter aussi les autres. Tunapaswa kutembelea hata wengine. Il faut qu'on demande à Dieu de nous aider à visiter tout. Tumuombe Mungu atusaidie tutembelee watu wengine tuendelee mbele. Hata bafingi yo basopeli yo mai. Hata kama wanakutukana wanakumwangia maji. Mais un jour le msusu mtu anazosopeli mai yo kobikisa. Lakini siku moja anaweza kukumwangia maji na siku na ule mtu anaweza kumsaidia. Kwa balobaka omoni mtu mususu akozala naloba ndenge tozana servo. Unaona mtu mwingine tunaweza kuwa naye vile tuko na sere hapa. Nazo pese kaka bolingo. Mina kunipatia tu mapendo. Yazo lingangate. Mimi simpendi. Mais nazo yakaka. Lakini yeye anakuja. Unaona tu iko tu na nisula tu. Ana
Anasema hapana, mbona mimi sipendi mahubiri lakini tuko na unaona tu wakati moja tu iko na kamata tu mbaya tu kisha unamsaidia. Un jour Siku tu moja itamsaidia na itamgusa. Mtu oyo ngai na benga na ngai na sema mais utajiuliza mbona huyo mtu mina kwa na mzarau sitaki hata nimsikilize lakini kwa nakazana. Pusana toujours pembeni. Na ule mtu na atasema atajikaza na kukua pembeni yako. Yango foka toyokela makambo ya Nzambe. Ndio maana tusisikilie maneno ya Mungu haya. Même koyemba. Hata kuimba. Ngana yemba ka bien te. Mimi simbaki mzuri hapana. Epa Nzambe. Kwa possible. Kila kitu kinawezekana. Epa Nzambe tozalaka na mongongo ya mabe. Hata kama unakuwaka na sauti ya mbaya. Quand il te donne, wakati unajitoa, il finira toujours à te donner de bonnes choses. Atakupatia tu vitu vya mzuri. Yango tozalaka na soin, naloba prendre soin entre nous. Ndio maana tunapaswa jua jinsi ya kujishughulikia katikati yetu. S'inquiéter des autres. Tunajihusu juu ya wengine. Muninga aza na problème boye. Rafiki iko na shida fulani. On doit l'approcher. Tunapaswa kumkaribia. Parce que l'amour de Dieu demande ça. Kwa kuwa neno la Mungu linalomba vile. Soki olingi Nzambe vraiment, kama unampenda Mungu kabisa, il faut ozala vraiment l'amour du prochain. Unapaswa kuwa na mapendo ya jirani. Ezala te pona biso moko kaka. Haiko tu juu ya sie peke. Pona biso toya tozwi grâce, tozwi mate. Kwa kama vile tulikuya hapa tunapata neema, tunapata mahubiri. Mais ba bisusu bazana grâce wana te. Wengine hawapata hii neema. Même dans des hôpitaux là-bas. Weko katika mahospitali. Il y a d'autres, na mona qui même Jésus avant de mourir. Wakati mimi wakati katika Biblia niliona Yesu mbele ya kufa. Tant bazalaki na croix, ils étaient en 3. Walikuwa kumsalaba, walikuwa 3. Oyo azalaki pécheur, c'était un voleur. Ule mwenye alikuwa mwenye zambi, alikuwa mwizi. Mais na suka na umwisho tango alobi Yesu limbi sanga wakati alisema nalingaki boy Nzambe alisema wakati moya Yesu niokoe unisamee. Eza ndenge moko biso pe foto sunga baoyo eza bao bazo yeba liloba Nzambe te bao bazana ba hôpitaux mona na mso akomi na yeye na suka me ayebi liloba te. Ndio wakati mwa tunapaswa kusaidia wengine wale wenyewe hawajui neno la Mungu. Ile neno namsaidia. Yo ye opresheye na msusu na dernière minute ona msaidia labda kudakika ya mwisho na ataitika na atasikia. Azape sauver. Na anaokolewa. La Dieu est fier de nous. Pale Mungu anasikia anasikia uzuri wetu. Mais tant tozo yaka kapona yo Mungu. Lakini wakati tunakuja juu ya si wenyewe. Oye yo uzwi o recevoir ya yo bongi kaka pona. Unafika unapata yako lakini unajiwekea peke yako. Ozo eba ko pesa ngo pe baninga mususu te. Haujue kuigabula pamoja na wandugu. En plus tozo eba ko se fréquenter te quand les autres sont absents. Na ingine hatujue kuangaliana wakati wengine hawaweza kufika kanisani. Parce que Dieu a parlé de ça. Kwa kuwa Mungu alizungumzia ile. Il faut prendre soin de mes brebis. Kumshughulikie makondoo zangu. On doit prendre soin des autres. Tunapaswa kujua kushughulikia wengine. C'est ça l'amour du prochain. Njoo mapendo ya jirani. Et c'est ça ce qui prouve que tu aimes Dieu aussi. Njoo inaonesha kama unampenda Mungu. Parce que en tout moment on peut dire ngala linga Nzambe, ngala linga Nzambe. Wakati yote unaweza sema mimi nampenda Mungu. Na ye awa na dei. Unafika hapa unahubiri. Na tei kaka pona awa. Unahubiri tu hapa. Na bimina ngala zoni ndako. Unarudia nyumbani. Na sali lokote. Haukufanya kitu. Parce que bino batu nazote ya boza déjà mir, ezokota na lobite ke boza parfait mais yo mwani loba na lem so sauver yo. Kwa kuwa watu wale niko na ubiri wakati moja mimi naona kama mulisha kamilika na ile neno likusaidia. Mais batu baza libanda. Lakini watu wako nje. Pona nini tozotika ba? Juu ya nini tuko tunawaacha? On doit faire l'effort aussi de partager la parole. Tunapaswa kufanya nguvu juu ya kusaidia kugawa neno la Mungu. Moi je me souviens l'autre fois nazali na Valke. Mina kumbuka siku moja nilikuwa kuvalkea. Na nilikuwa kuvalkea.
Quand on a eu un nana, kutani na mutute azote yanga liloba nzambe. Juu tangu nilifikaka hapa siyakuta mtu wa kunihubiri neno la Mungu. J'étais surpris. Nilishangaa sana. Une Finlandaise. Ni mfini mmoja. Elle m'a touchée. Akanigusa. Elle m'a dit, en finnois, je ne connais pas vraiment les finnois. Mimi sikujua Kifini, akanigusa akaniambia katika Kifini. Après, elle m'a montré, il y avait les papiers, on a dessiné Jésus. Akanionyesha makaratasi ilikuwa ikiandikwa Yesu. Heureusement, j'étais avec une fille togolaise, elle connaît parler finnois. Lakini kwa bahati nilikuwa na dada mmoja Togoleza alikuwa anajua Kifini. C'est elle qui commençait maintenant à m'interpréter. Yeye ndio alikuwa anakinitafsiria. Elle m'a prêché. Akanihubiri. Jésus aime les gens. Tout Yesu anapenda watu mkuje à l'église, regarde mon église, c'est ça, il faut angalia venir. kanisa Il y yangu a karibuni. conversion, si c'est quoi. Ça m'avait touché. Ilinigusa sana. J'ai dit, Seigneur, Nikasema Bwana, moi quand je dis que je suis fière de toi, wakati mimi nasema kama mimi nasikia qu'est-ce que je fais pour toi? Est-ce mimi que nafanya nini juu j'évangélise? yako? Mbona mimi sihubiri? Je n'évangélise pas. Mimi sihubiri. Je suis là. Niko tu hapa. Je dois évangéliser. Mimi napaswa kuhubiri. Même si je ne connais pas la langue. Hata kama sijui lugha. Surtout envers mon entourage. Mimi nasema vile surtout kwa watu wenyewe tunaishi nao. Quand je ne vois pas quelqu'un d'autre, kama sioni mtu mwingine, je dois me servir. Mimi napaswa kumsaidia. À s'inquiéter pour lui. Juu najisikia mimi nakosa amani juu yake. Pourquoi la personne là n'est pas à l'église? Juu nini ule mtu akufika kanisani? Je dois chercher à lui approcher mimi napaswa tafuta juu nimkaribie. Pour tous à l'ensemble na kati ya Mungu. Tukue pamoja katika neno la Mungu. Tokoki ko négliger baninga mususu. Hatuwezi kuwadharau wa ndugu wengine. Soko sana bonzambe. Kama uko na ndana Mungu ndani mwako. Il faut kuona mtu. Ukamate ile katika roho yako. Inapaswa kukusumbua. Muninga na ngana moni yake. Oh, rafiki yangu simuone. iPhone lukaye. Na inabidi nimtafute. Muninga oyete pona nini? Ndugu, au kufika kanisa kwa nini? Ce que ça soit problème ni ya malade ni on doit prier aussi pour. Kama ilikuwa ni shida ya magonjwa tunapaswa kuiombea. On doit se fréquenter aussi. Tunapaswa kujitembelea. Avec la parole de Dieu. Na neno la Mungu. On doit faire cet effort là. Tunapaswa fanya ile nguvu. Parce que Nzamba alobi yango, akwambia Mungu amezungumzia katika Biblia. Alobi il faut veiller sur les brebis. Unapaswa kuwashughulikia makondoo zangu. Tangu Nzamba apesi yo benga pate apesi yo il faut koyeba ko wakati Mungu amekupatia watu unapaswa jua kisa il faut se manifester entre nous. Ijioneshe mapendo yetu ijioneshe. Parce que l'amour est au-dessus de tout. Kwa kuwa mapendo iko juu ya kila kitu. Ngaya moko na zakasona vanda lobi Seigneur. Mimi peke mimi nakuaka na ikala mimi nasema Kona pesa mutu bolingo. Ndipatie mtu mapendo vile ona isema. Eza pasi. Ni shida. Mais nasenga kanzambe toujours. Na muombaka tu Mungu. Comme ça ma aveugle na mabe ya batu. Unifunge macho mbele ya mabubaya kwa batu. Bona zana bolingo. Juu nikuwe na mapendo mbele yao. Parce que tangu ozana bolingo. Kwa kuwa ukikuwa na upendo eleki nyonso. Inapita kila kitu. Même na ba famille. Hata katika familia. Partout, là où il y a l'amour, c'est au-dessus de tout. Basi yote kwenye kuko mapendo inakuwa juu ya kila kitu. L'amour est vraiment très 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 fort. Mapendo iko nguvu. Même dans des couples. Hata katika ndoa. Quand l'amour est trop fort. Kama mapendo iko nguvu. Pour diable akota kokokate. Juu shetani aingie hataweza. Même dans l'environ tel qu'on vit là. Hata kama vile tuko tunaishi hivi. Quand il y a l'amour. Kama kuko mapendo. Diable doit détruire. Juu shetani avunje hataweza. Même bachante quand vous priez. Hata waimbaji wakati mnaomba. Il faut avoir l'amour entre vous. Unapaswa kuwa na mapendo katikati. Bolingo wane imemaka musika. Mapendo ile inabebaka mtu mbali. Imemaka musika makasi. Inabebaka mtu mbali. On doit avoir l'amour. C'est que j'allais prêcher aujourd'hui, c'est ça.
Ndio yenyewe nilipenda nihubiri leo, tunapaswa kuwa na éveiller mapendo. entre nous et avoir aussi l'amour de partager la Tunapaswa parole de kesha Dieu katikati yetu na tukuwe na à mapendo na l'extérieur. tugawe Quand on sort de mapendo fasi l'église comme yote. ça, là, on doit avoir aussi le courage de parler aux autres. Tunapaswa kuwa na ile nguvu ya kuongea pamoja na wengine. Et ça, madame, mingi. Ni mzuri sana. C'est pas seulement nous-mêmes qui vont bénéficier. Dieu n'aime pas ça. Haiko sisi wenyewe ndio tunapaswa tu kuipata, Mungu apendake vile. On doit avoir l'amour des autres. Tunapaswa kuwa na upendo ya wengine. C'est très, très bien, vraiment. Ni mzuri kabisa. Aujourd'hui, on doit prier. Dans le bas qui te ressemble, la prière sur nous-mêmes. Nilisema leo tutafanya maombi juu ya sisi wenyewe. Parce que nous ne sommes pas parfaits. Kwa kuwa sisi hatuko watakatifu. Chacun a ses défauts. Kila mtu iko na shida zake na iko na makosa yake. Regarde toi-même. Ujiangalie peke yako. Moi, j'ai toujours dit, avant que je regarde l'autre, Mimi nasemaka tu hivi, mbele nimwangalie mwingine. je me juge d'abord moi-même. Mimi najihukumu kwanza. Avant que je parle aussi à l'autre, je dis, est-ce que moi je suis comme ça là? Mbele niongee na mwingine, mimi peke mimi nasema est-ce que mimi nakuwa hivi. On a jugé mon Juu ni mujije. Na lukaka toujours nazala na nzambe, Natafutaka tu nikuwe na Mungu. en contact, nazala na kati ya makolo na ye. Nikuwe tu karibu na Mungu, nikuwe kabisa kumagoti yake. Yango nasengaka ye oyo esalaka ke nakusa na pembeni na ye te. Na njo maana mimi namuombaka ile nanisaidia nikuwe tu pembeni yake. Nzambe asunga nga natika yango. Mungu anisaidie niache. Eza ebele la mosusu kanda. Iko ingine nanisumbuaka nisikuwe pembeni yake. Kama ni kisirani, impudicité, labda ni uzinifu, la mosusu haine, labda ni chuki, manque de pardon. labda kukosa upendo, Il y a beaucoup. kukosa huruma. Yango Kuko vya mingi. lelo faut mitala. Ndio Nous-mêmes. nilisema leo tunapaswa kujitazama sisi wenyewe. Pour que Dieu nous aide, nous-mêmes d'abord, on va commencer à se transformer. Juu Mungu atusaidie, tunapaswa tu tujibadilishe sisi wenyewe. On se transforme à ce que Dieu veut. Tunajibadilisha vile Mungu anapenda tukue. Parce que Dieu veut nous voir. Si on veut représenter Dieu, on doit faire ce qu'il veut. Wakati tunapaswa kumuonesha Mungu, tunapaswa kuonesha vile venye anapenda tufanye. Dans robeta tolo te que je suis sainte. Non. Mimi siwezi kujipiga kifua kama niko mtakatifu. Moi aussi j'ai mes faiblesses en moi. Niko na mimi na mashida zangu, niko na mimi na vibaya vyangu. Yango na lobaki lelo vraiment to senga nzambe. On doit pleurer à Dieu. Ndio tulisema leo tutamwombea Mungu, tumulilie juu ya makosa yetu. Nous fasse grâce. Juu atupatie neema. On doit abandonner les péchés qu'on a. Tunapaswa kuziacha dhambi zenye tuko nazo. Parce que c'est lui seul qui peut nous aider. Ni peke yake tu ndiye anapaswa kutusaidia. Qu'il nous fasse grâce. Atufanyizie neema. To koka kotika badefo mususu tozana moto. Juu tuweze kuacha vitu vingine zenye tuko navyo, vibaya vingine tuko navyo. On doit prier vraiment. Tunapaswa kuomba. On doit regarder si tu sais que naïbaka kosenga pardon te. Kama unaangalia mimi sijuaje hata kuomba msamaha. Soki naïbaka kolimbisa te. Kama sijuaje kusamehe mwingine. Soki nazalaka mutu akanda. Kama mimi nakuaka na bisilani. Omitala yo moko omie lisumu moko ekwesaka kaka. Zambi mwe na kuangushaka. Chaque fois nakwea kaka na lisumu. Wakati yote mimi nakuwa naanguka katika zambi. Zaba sunga biso to. Mungu atusaidie tuache. Parce que biso moko tokokoka te. Kwa kuwa sisi wenyewe hatutaweza. Parce qu'il a dit demander. Kwa kuwa alisema ombeni, vous aurez. Na mtapewa. Donc c'est vrai. Tumuombe. On doit prier. Ouais, c'est invitation pour voter la mission c'est beau. C'est qui peut même les sœurs. Dembo ya pour la peau. Maman Nzambe pitié de Dieu. On doit prier, on doit demander à Dieu de nous pardonner. Chacun à sa manière.
mutu na ndenge na ye na position na ye asolola vraiment na Nzambe. Unapaswa kuongea kila mtu aongee na Tuna position na ye ndenge alingi wa alingi kolala we Unastahili Bwana,